Ka ngaih tuk e keimah caan a si cang rua ka ti ka vun dian khan ve a vun ka tlaih ta e. At keimah caan phanh taktak tikah khan khumi zoh hmasat ta hau. Biathlam a ngan pahnih cang khat in cang cang sarih tiang ka rak rel lai. Efesa khua i a ummi Khrihfa bu vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: Orhlei kut i arfi pasarih aa put i sui mei vannak pasarih hna lakah aa chokmi bia cu hihi a si. Na tuahmi kha ka hngalh ko. Zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo hna in na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu kan si aa timi hna na hneksak hna le milip an si na hliah khawh hna kha ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um, cucu hmasa i na rak ka dawtnak bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam i na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha an umnak hmun in ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw hi ṭhatnak hi na ngei. Cucu Nicholas zultu pawl nih an tuahmi kha keimah nih ka huat tluk in na huat ve. Hna nan ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia cu ngai ko u. Teitu a simi cu Pathian dum chung i a ummi nunnak thingkung theitlai einak nawl ka pek hna lai a ti. Cathiang kan ca thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thank. Nan zapi te kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. HBC Laitlang ka tlun ah zarh hnih ka caam fatin te zarh pari voi hnih kisun voi khat cu kan thawng tha chimnak na rak kan pek lengmang i tlum pi ka lawm. Atu hi zarh khat zarh pari voi khat lawng ka tang ka caam nain thawng tha chimnak caan tha na kan pek caah nan cungah tampi ka lawm. Atu tan hi ka nah chuak ngai ngai. Pakhat an dir hlan san a thiam ngai ka vun ti. An dir an sa a thiam chin e ka ti. Vei music hi ka uar phun cu si ve na tein a thiam lomi khi ka si. Kan church cun keimah te lawng cu ka si. Thla zong ka hruai, Sunday school zong ka chim, thla zong ka cam. Zapi te khin tuah hnga dingmi paoh khi keimah nih ka tuah dih. Vei Ma cu ka tuah ka te hin thamun mang he rak ka tlawng e ka nau hniang bik te he. Nga kha cun ka thok ka hrong ke sako ka va thiam deuh rih lo. Kum thum hnu rak ka tlawng ṭhan e ka seih chiah ngai cang. Nga kha khan July thla ka rak kan tlawng e thla hruai kan dih kan i pumh dih bak khin ka tu ka tu deuh ngai cang lo mei ka vun ti unau hrat te cu a vun ka zo eh aho man in in zul kho lo khan a thei lo ma a ka ti. Keimah nih cun ka cin sek len ve ka sak hngal ngai ka cin sek len ve na tein ka vun sak tak tik ahcun a timing zong ka thiam lo, ka duh ning paoh ka sak a zulh zong a kan zul kho lo e. Hlasak thiam kan hmuh hna hin ka phat cun ka vun i lawm, ka phat in cun ka thin te khi hung pa kan na chuak pa hna i maw mui zong dawh lo cun aw zong rak that ve awk uar zong so aw zong hei that lo hei thiam lo kan cun duhnak lungthin zong khi rak ngei lo awk khi rak si na tein e tuzing caan ah kan hla pa kha nan nih cun hnu lei lawng nan hmuh cu a hmai lei in ka zoh tikah khan amah hla hruai i ni awk hla i ni kho lo in hla sami le ṭah awk hla i ṭah kho lo in hla sami cu nanmah nan thiam lo bak salai ka ti. An aina ci ṭhat ning thut a hmai pen ka vun zoh hi bak khi pei hla hruai cu si cu ka ti. Ka uar ngai ngai. A hmai lei in kan rak zoh, nan nih a hnu lei lawng nan rak hmuh tikah khan zeitluk hla hruai dah a ṭhat ning le a hruai khawh hna ning khan an rak thei lo. Maybe hika lei zong hin amah hmai hrimhrim kha langhter ding in video in zaih hau men lai tiah ka ruah. Ka hmet lio ah hin introduction sau deuh ka chim ko lai. Kan pumh sau tuk e nan ti lengmang hi kan zoh kan zoh hna e a taktak nak in introduction tam deuh i mah ca cun introduction lawng te saupi ka chim lai e a taktak kha cu tawi deuh in kan chim lai. Hmet le vei thawngtha chim cu ka rak zul ton e Reverend Dr. Gordon Zathiu he ka rak zul tawn ve. Kan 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 hawi le pawl he khan kan hei zul kan hei voi khat zan cu ah tu zan cu a sermon a thawngtha chim tha tak si kan ti. Kanmah la khan pakhat kha biatak theih duh la peng mi pakhat tim ko a zei zon te khi da tha bik tiah vun kan hal le kan hawipa pakhat nih cun Ezekiel tho a tinak kha tha bik ti khi si. A dang kha thei ve ti lo. Kan vaipa ka hawi le avan timi cun tampi mu aho avan ti cun nan hei thim lai, amin bakan ka chim lai. Avan timi um e avan ti cun kei cu a donghnak ah a vun ti bak kha ṭha bik ti si. Atu he kan pum sau pah cang i a donghnak ah tin ka vun thok lai ka ti nain ka ruah awk pakhat ka lungthin pakhat tim cu ka nau nu nih khan minute 40 a sau bik minute 40 si ti kha an in chim cang ma tiah ka ti. Ka van ṭha ngai. Sau bik ka chim in thawngṭha ka chim cun minute 30 hrawng a si. Minute 30 leng a lonh mi kha cu ve doctor a siang hmaizarh phung chimmi kha te minute 40 leng a lonh sulmi kha cu amah sinah rak minus te u ka cawi a caan. Ting caan ah kan zoh hnga dingmi thawngṭha cu kan vei biathlam kha si. Biathlam hi ka Johnson Johnson chat ka ti, sorry mo kan hmet lio e Johnson chat kan rak HBC a hen tu hi kum li ma si kum nga ma si voi ni dak thawngṭha ka chim si a voi khat nak ka rak rat zong ah hen biathlam he aa tong nan thei ti lai lo ka zumh ko. A donghnak ah talawng te khan nan rak ngai ve cu mah lio zongah biathlam he aa tong kan na cun atu zong hi biathlam he aa tong e atu hi cu kan chimmi a donghnak mah le mah khingthlai biaceihnak tiah tuzing tiang kha cu ka ti ka sermon kan cawnpiaknak manuscript a ngeimi nih khan cun khingthlai biaceihnak ti sinan ka ṭhut lio ah khan ka ṭhut lio ah khan ka lung ah chuak mi hi biaceihnak si lo, khingthlai i zoh ṭhannak bia i ceih ti khi cu a negative tuk e. Biathlam i kan hmuhmi hi mah le mah kan thlarau nun ah atu i kan chim hnga dingmi title ngai cu mah le mah kan thlarau nun ah Khrihfa kan i hruainak ah kan Khrihfabu kan nunning kan i hruai ning ah khingthlai i zoh ṭhannak hi a herh tiah kan hmuhmi si. E biathlam 2 1 in 7 tiang kha kan kan zoh ṭi hna lai. Vawlei cungah mifim bik Western philosophy nitlak lei philosopher in a min thang bik le hopo nih theihmi Socrates nih bia rak chimmi cu the unexamined life is not worth living. Mah le mah aa zoh ṭhan lomi na ṭha te i khingthlai i zoh ṭhannak um lomi nunnak cu nunphu a si lo tiah a rak chimmi a um. Hihi amah hi mino hna na hrawh hna le thawhṭhannak Pathian mino hna sinah na chimh hna caah tiah tedan an rak pekmi a si. Philosopher a si ko natein biaknak lei in le mino hrawh ruangah tedan an rak pekmi kha si. A catialmi kan zoh tikah biachimmi kan zoh tikah amah sual taktaknak in anmah Eden khua a rak a hruaitu hna nih nahchuah deuh in nunnak lakmi kha a si i hika cun apologia timi ca a ṭial. Maka cun chungah cun atu i a chimmi te hi a ummi a si. Hi hlan ah hin mi nunnak kong ah hin Socrates nih bia rak chim tawn i pakhat a chimmi cu tar le a zawmi cu an thi a ṭha deuh. Tar le a zawmi cu an thi a ṭha deuh. Ka phan cun a pin ṭhan ngai si natein vun tuak tikah ani a ruahnak ah hin har lengmang te i har tuk i nun a i awk peng i nun i taksa zong nih celh ti lo har tuk taksa nun i a nungmi pawl hna nak cun annih caah cun an thi a ṭha deuh ti kha a ti. Khrihfabu zong hi tar tuk hnu le zawt tuk hnu nun peng i awk peng nak cun thi a ṭha deuh ti zong khi a fi zong ma va si khawh hnga. A pahnihnak a chimmi cu hngalh loin The life of ignorance is not worth living. Zei hngal lo i khuaruat lo i duh paoh i nun tlon sawsawh tlongmi pawl hna cu an nun lo ah ṭha deuh ti si. Hi pahnih a chimmi ti hi tampi na cun kan thei lai lo. A chim nawnmi mah le mah aa zoh ṭha nunnak cu nun lo ah ṭha deuh timi kha cu a chim tawnmi kha kan theihmi a si. Hi a life of ignorance timi hngalh lo hi Laimi nih kan uar ngaingai. Pakhatnak ah ngandamnak lei kong ah kan zawtfah kan i thei sul lai ti kan phang tuk. Doctor sinah va check kan phang tuk. I thei ning law a caan um lio caan ah si te zong kai pe ning law macun kutahnak i thlopnak kan ti lai cu zong la ning ti kha tinak in khan dok aw i theih lai kha kan ṭih tuk. Kanmah le kanmah kan i ṭheng i ka dam lonak ka zawtnak i theih kha kan ṭih tuk. Mah cun ka thei sul lai ti kan phang i theih hnu zong ah khin a si bal lai lo ti denial, ah hi cu sila si lo, hi cu sila si lo tiah kan ti. Hi life of ignorance hi kan uar deuh ngai ngai. Cucun kan no deuh lio in siseh, atu zong ah siseh, theology cu cawn hau lo tiah kan ti lengmang i theology taktak timi cu a sullam cu theo timi cu Pathian si, logy cu bia, Pathian bia tinak si ko, Pathian kong tinak si ko. Pathian kong cawng an hau lo tiah kan ti pah bu ah khin Pathian kong a kan chim si cun eh a chimmi le a tuahmi ah kaih lo ti kha kan ti khawhnak a si. Cucaah theology nakin kan Lai zong theih lo logy kan uar deuh. Theih lo logy kan uar deuh. Cucun kan i theih loin kan Khrihfabu cu a tar. Kan tuah tawnmi kha kan tuah awk a simi nakin kan uar deuh. A thar kan ṭih. Kan tuah kel te si tiah kan ti si cun kan theih lo tein a kan rak tar thluahmah. Kan theih lo tein kan rak zaw tuk. Hi Socrates bia kan zoh si cun a zaw i a tarmi nun cu nun lo ah ṭha deuh tiah ti awk phu te kan si. Kan Khrihfabu program, kan phunglam program pe hna pawl zong hna zong hi khingthlai i zoh ṭhan kan hau. Zeidah a ṭha lo tiah khingthlai zoh ṭhannak hin kan ti tawn i tuan ah kan chim cang bantukin kan nunnak ah a kan dawnkhan biktu hi a ṭha lo tiah kan theihmi hna thil an si lo. Kan hlonh cang hna, a ṭha lo tiah kan theih cang cu kan hlonh cang hna, kan phe cang hna. Asinain a ṭha ko tiah kan ruahmi thil hna hi a kan dawntu an si caah zeidah a ṭha bik, zeitindah a ṭha bik in kan nun khawh lai? What is the best? A palh, hi cu a palh, hi cu a ṭha lo timi kha cu ta a biapi tuk ah chiah ding a si lo. Hi khingthlai zohkhenhnak, khingthlai i zohṭhannak kan ngeih lai tikah hin kan ngeihmi kan program siseh, kan ruahnak, kan planning vialte hna cu cabuai cungah phuk tiah hun i an zapi tein zohṭi kha a herhmi a si. Tuzing caan ah kan zohṭi hnga dingmi cu a biathlam a si caah biathlam cu zeidah a si? Biathlam cu phuannak timi khi si ko, a si ko. Kan Lai Bible ah biathlam tiah timi hi a title ngaingai cu Lai Bible thiang chungah khan Johan hmuhmi biathlam ti si. Biahren thar timi ah khan Johan sinah Jesuh Khrih biaphuan ti si. Hika zawn ah kan hmuhmi cu hi biathlam hi a chimtu Johan a si ko, a ṭialtu Johan a si ko natein a ratnak taktak cu Bawipa Jesuh Khrih a biahram aa thawknak taktak cu Pathian Bawipa Jesuh Khrih a tho ṭhanmi Jesuh Khrih nih rak chimmi kha a si. Biathlam timi a sullam cu Aa thupmi minung kan chanbia atu kan kan nun lio cu mah zong hin van le vawlei lakar ah Pathian le minung le thlarau le tampi rianṭuan mi hna kha an um i mah cu pawl hna cu an puanzar khuh kha honpiak timi khi si. Puanzar khuh honpiak si. Atu hi dawh ngai tin thil kan chiahmi hna hi an i dawh tuk puanzar nih khuh dih hna vun ong hna usih law a tanglei khin cekcek rak i betmi zong um zong um kho men cu a cunglei ṭialmi zong khi um zong um kho men cu cu puanzar vun on piak i ti mah le mah i zoh ṭhannak tiah kan timi ahcun a ṭhatnak um a chiatnak um kha pawl vialte hna kha hrial loin direct in zoh ṭha tein cuai thlai hi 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 cu kan i chiah awk si hi cu kan i remh awk si timi kha hika zawn ah biathlam nih Khrihfabu pakhat nunnak hnga ding caah a kan cawnpiakmi a si. Biathlam tiah kan timi zong hi phuannak sawsawh kha bantuk sawsawh lawng kha si loin a biakal ning te kan zoh tikah biakam hlun ah khin prophet pawl sinah Pathian bia a rak ra. Anih prophet cu prophet anih fa sinah Pathian bia a rak rami cu hihi a si tiah ti bantukin Johan biathlam pakhat dal khat caang khatnak ah kan hmuhmi cu hihi Jesuh Khrih sinin a rami Asia Khrihfami hna sinah chimmi Johan sinah phuanmi Jesuh Khrih bia a si timi kha kan hmuh. Hramthawk tein Jesuh Khrih nih Johan sinah a phuanmi bia hna kong a si timi kha kan hmuh i kan zoh hi kan zoh tikah biathlam timi hi biathlam sawsawh hmailei ra hnga chimnak sawsawh lawng si loin prophet bia in chimmi a si. Prophet bia kan ti tikah phun hnih a um. Pakhat cu hmailei kong chimnak a um i pakhat cu atu lio thil a si cangmi kha chim ngam tein chimnak kha a si. Cucaah biathlam nih cun a rar zau laimi thil pawl kha hika cun hin Jesuh nih a tho ṭhanmi Jesuh nih Johan sinah a phuan timi kha kan hmuh. Hi biathlam hi kan rel tikah minung tampi cu kan lungfiang lo zeicahtiah biathlam ah hin biakam hlun i the language, biakam hlun i holh, biakam hlun i ruahnak, biakam hlun i thinlung hmanthlak le imagery kan ti thinlung hmanthlak pawl kha tampi a hman hna i a hrilhfiah hna lo. Thawngṭha cauk kan rel tikah khin the Aramaic holh an hman si cun ma cu sullam cu ma cu si rabbi ti men kha rabbi ti sullam cu saya tinak a si ti kha kan hrilhfiah nain biathlam chungah hin biakam hlun chung i an bia an biafang hna biakam hlun chung i an ruahnak hna le biakam hlun chung lungthin hmanthlak i mi biakam hlun a theimi hna nih an theih khawh hngami na kha a hman tampi nain fianternak pakhat hmanh a um lo. Zeicahtiah bi biathlam a reltu mi hna nih hin biakam hlun hi zatfang cu an theih cang tiah a rak ruah caah a si kho. Atu Laimi kan Khrihfa ahhin biakam hlun a thei lomi tampi kan um kho men. Biathlam te hna fiang tein kan theih khawhnak hnga ding cu cun biakam hlun hi fiang tein kan theih a hau. Zahan zan zongah ka leng mi hna sinah ka chim Laimi Khrihfa kan sinak hi vei kan van tha pakhatnak pahnihnak kan van thatnak cu kan nunphung ah hin Khrihfa nunphung he aa kaihmi vun pehton awk khi a ṭhami tam tuk rak um caah thawngṭha timi hi fawi tein kan lungfiang kho. Kan Kawlrampi thlengtu Adoniram Judson a rak tikah a target taktak cu Karen zong an si lo, Lai zong an si lo, Kawlmi an si. Zeiruang ah dah Kawlmi nih Pathian bia an cohlan khawh lo? An nunphung ah khin kannih nih kan hmuhmi thilluatnak, kannih nih kan hmuhmi thawinak kalchia ngei lomi an si. Khi pawl can nih cun a yaing tukmi si i hi Pathian pi nih tuah hnga dingmi thil a si lo. Kannih kan Laimi cu cu thawinak thiluanh timi te hmanh hi a sullam a tam tuk rak ummi si. Hi concept pawl hi hi ruahnak pawl hi rak ngei hlah usih law thawngṭha timi hi lungfian kan i harh tuk lai. Kan nunphung kan hrihhram te hin Pathian nih a hram thawk tein rak thimmi miphun kan si. Kan culture, kan nunphung, kan biaknak a chia tuk komi kan biaknak khuachia biaknak chung hmanh ah khan dakaw Pathian thawngṭha lungfian khawhnak hnga ding ca thlaici te rak um cia cang cu. Cucaah kan Lai nunphung hi a doh in kan doh ding si lo, kan lungfian ding tu a si. Pathian ti biafang te hmanh hi kan rak ngeih hi zeitluk in dah a ṭhat. Hi Pathian hi tampi cu ka thei lo ding, ka theihmi tlawmpal tiah thawinak an rak pe bal lo. Laimi nih thawinak kan pekmi cu kan ṭih hna caah kha na, na lung kan damter cang hi rei rak ka tawng hlah, sualnak rak ka pe hlah, harnak rak ka pe hlah tiah thawinak kan pekmi na si. Pathian ngaingai sinah cun thawinak kan pe bal lo ti si. Pathian ngaingai sin lawmhnak lawng kan chim bel. Hi Pathian concept timi hi Laimi nih kan ngeihmi hi Bible i Elohim zeizong vialte sertu Pathian ke cungpi ummi Pathian ti ruahnak khi rak um ciami a si. Cu ruahnak ti kha kan rak ngeih bal caah kannih Laimi zong thawngṭha timi cu har lo tein kan lungfian khawhnak hi a si. Lai nunphung a thei khomi i zuam ding kha kan simi a si. An tuahmi kha kan tuah lai tinak si lo. An tuah balmi kha a muru, a hril, a thahri, zei ruangah dah hitin a si timi kha a sullam te kan theih si ahcun Lai miphun kan tlau lai lo. Thawngṭha le theology timi zongah theihloology lei kal loin theihmi theology Pathian bia kan nunphung kan hrihhram tein kanmah Lai kokek ruahnak te kha a chuak khomi kan si. A vun tam chin lengmang, vun tam chin lengmang. Cucaah biakam hlun Khrihfami nih kan lung a fian a si ahcun biathlam zong hi tampi kan lung fiang ko lai. Khrihfabu khingthla i rocannak ah tungtang a ummi a um. Hika zawn ah a rang tein kan vun chim lai. Asia peng Paul le Johan te rianṭuannak thawngin Efesa khua in cun center pi an rak hman i Asia peng ah hin Pathian bia le Khrihfabu cu an rak kar thluahmah. Hi chungah hin biathlam nih vei zohṭhannak a ngeimi Khrihfabu pasarih lawnglawng an si. Pasarih timi cu a idea cun Pathian number a si i hihi pasarih tlamtling tein hi pasarih hi kong hi a kan chimh si ahcun vawleicung khuaza van tawi ummi Khrihfabu vialte hna nih mah le mah i zohṭhennak i zoh i zohṭhannak hnga ding caah model i zohchun awk a tling tein kan hmuh khawh tiah ruahnak pakhat a um. Hika zawn lio caan ah Khrihfabu nih an tonmi harnak cu chunglei harnak um, lenglei harnak a um. Chunglei harnak cu kan chim cang bantukin anmah lakah khan anmah lakah khan the lamkaltu ka si tiah aa ti i a lamkaltu deu pawl Khrihfabu thleu thleu duhtu hna le Pathian bia taktak si lomi anmah ruahnak le anmah duhnak kha tlawm tete tlawm tete a chimtu lam pawl kha a chunglei ah an rak um. Cu chunglei harnak a ngeimi an si. Cu chinchap ahcun lenglei ah zeidah rak um ti cu biathlam ṭial caan hrawng ah hin hremnak Rom cozah nih hin Khrihfabu cu rak hrem rak si cang. Zeicahtiah tuan lio an rak hrem hna lo kan ti si ahcun Rom nunphung ah hin biaknak thar le political thar cu on an si lo. Zeicah Rom mi dai ti i Rom pennak dai ti umnak hnga ding caan hnanoktu an si ti si caah bu thar, biaknak thar, party thar cu rak on a rak si lo. Cu lio caan ah hin Khrihfa cu Judah mi ni thong Judah mi tangah Judah mi tangah a rak kan chiah i Judah biaknak he a rak kan hrawmter. Cu tikah Judah mi hna nih eh annih an si lo tiah a hei kan ti. Judah mi zong cu kanmah Khrihfa bantukin Rom pawl lak si ahcun Rom ram ah hin dai tein a nung duh ve lomi an si. Sitah a nungmi Pathian biami kan si an ti tikah an i kalhnak an nunphung in siseh, ramkhelnak lei in siseh, biaknak lei in siseh, Rom he an i kalhnak hi tam tuk a um i cu chinchap ahcun atu biathlam ṭial chin lio caan hrawng ah hin cun Judah biaknak ngeimi pawl hna eh Khrihfa pawl hi kanmah biaknak he aa khatmi an si lo, biaknak thar an si timi kha Rom cozah sinah ṭai kan si. Cu lio caan ahcun hremnak a lenglei in hremnak kha an rak tong i chunglei in harnak doctrine lei ah siseh, cawnpiaknak lei siseh, nunnak lei siseh harnak an ton lio caan ah lenglei in hremnak an vun tong i cu lio chinchap ko ahcun a chung he leng he harnak an ton lio cun a cunglei in i zoh ṭhannak kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak ngeih hna. Hi pasarih a zoh ṭhanmi hna cungah hin bia pahnih lawnglawng pahnih lawnglawng thangṭhatnak thangchiatnak bawhchinnak zeihmanh um loin Khrihfabu pahnih lawnglawng an um. Pakhatnak cu Samir ti si, pahnihnak cu Philadelphia Khrihfabu. Anmah pahnih lawnglawng hi mawhchiatnak um loin thangṭhatmi a tongmi an si. Samaria timi Khrihfabu ah hin vei thihnak tiang in zei ruang dah an thangṭhat ti si cun thih tiang in zumhtlak na si timi kha an tlang. Bawipa Jesuh Khrih nih zei ruang dah a thangṭhat hna ti cun nang naa tlaih tlang cu thih tiang in zumhtlak na si. HBC caah cun hi bia cu sullam ngei tuk salom ei. Ka zawn ah pastor rak ṭuan bermi kan Khrihfa hmasa bik amin ka philh. Amah i a tlaihtleng a si. Thih tiang in zumhtlak. Cu Samaria le Philadelphia Khrihfabu pahnih lawnglawng hi mawhchiatnak um loin mawhchiatnak um loin thangṭhat a comi an si. Cu lakah cun thangṭhatnak pakhat hmanh a ngei lomi Khrihfabu pakhat a um. Cucu Laodicea Khrihfabu a si. An anmah le anmah cu an rum, an ṭhawng, an ṭha, a ngan ngaingaimi an si. Sinatein Thlarau nih Jesuh nih a chimmi bia cu Thlarau a mitcaw, sifak, thil hruk ding na ngei lo, tak lawng in na si i ti hi ka cun a fak ngai tiah ka hmuhmi cu kan kanmah zong i lak awk a ṭha ngam cu a kih zong na luk a kih zong na lum lo ka ti a kih zong na kik zo A lum zong na lum lo. Hi pawl hi ta khattelei zong si lo, khattelei zong si lo, palak ral do in ral do mi zong khi Khrihfabu ah kan nung kho mi si. Laodicea Khrihfabu cu ṭhatnak pakhat hmanh a um lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk Khrihfabu hna zong zong ahcun Khrih nih midang sinah i remh awk zei a pekmi hna cu a pek ve ṭhiamṭhiam, chance a pek ve ṭhiamṭhiam, a khun ayi pek ve ṭhiamṭhiam, i remh caan a um rih hi. Naa remh a si ahcun hiti hin a si lai i naa remh lo a si ahcun hiti hin a si lai, fiang tein a chimh. Hi Khrihfa zohkhenhnak i zohṭhannak tungtlang a ngeihmi hi pakhatnak ahcun ṭhatnak a chim hmasat. Ṭhatnak, biachimtu aho a si ti ma amah le mah aa theihter hmasat. Ṭhatnak, an ṭhatnak a chim. Mah cucun a mawhchiatnak a chim. Cu tikah cun hi mawhchiatnak ngeih ca naa remh awk cu hitin naa remh lai timi a chim dih hnu ah naa remh lo a si ahcun hitihin dantat na si lai timi kha a chim hmasat hna. Cun hi i zohṭhannak cu biakamnak in a dong. Biakamnak in a dong. Teitu a simi cu hi bantuk laksawng, cu bantuk laksawng pek nan si lai ti kha kan hmuhmi a si. Hi i zohṭhannak tungtlang timi zong ah hin khat le khat i biaceihnak tiah kan timi ah khan pakhat le khat bia kan i ceih cun kan palhnak le kan mawhchiatnak lawng te kan chim. Sinatein Jesuh Khrih nih a Khrihfabu le a minung a zohṭhannak tik hna ahcun kan ṭhatnak a hmuh, kan chiatnak a hmuh, i remh awk kan herhnak kha fiang tein a kan chimh i cucun naa remh a si ahcun hiti hin thil ṭha a chuak lai i naa remh lo a si cun hiti hin thil chia a chuak lai timi kha fiang tein kan hmuh. Cu lawng si loin bia a kan kamh. Teitu nun hi dakaw naa timh ding a si cu. Teitu na si ahcun hi bantuk thil ṭha kha a chuak lai timi kha a chimh pakhat cio, Khrihfabu pakhat cio sinah a chimh hna. Cucu Khrihfa zumtu kan nun, kan thlarau nun zongah kan i theihpi awk a ṭha tiah ka ruah. Efesa Khrihfabu zohkhenhnak khingthlainak a timi kha kan vun zoh hmasat lai i a hmasa bik ah Khrihfabu ca kuatmi Khrihfabu min a chim hmasa, Efesa Khrihfabu. Hika zawn in sullam ngei ngai tiah ka ruahmi cu khi kan Bible ah hin introduction ah tial zong tial men lai i Efesa sinah cakuat timi ah khin ke ke hlan liopi a hlun bikmi manuscript kut in an rak tialmi ca khin Efesa timi te khi a rak um lo. Nan an zoh tikah hi cu Efesa sinah kuatmi si ko lai tiah an rel. Cu ahcun biathlam ah hin cun fiang tein Efesa Khrihfabu timi kha fiang tein aa tial. Eh Hi biaceihnak te kan ti cang bantukin tuan ahcun biacahnak bia hei cah hna i i zoh ṭhan an herh dawkaw tiah bia hei cahnak ah khin tu ah khin kan lung a fian ah a ṭha. Zeidang chim hlan ah kan Bible Lai Bible nih hmanmi Khrihfabu vancungmi timi te khi kan fianh ta hmasat lai. Khrihfabu vancungmi vun rel tikah zia vancung le vancungmi veve an si. Jesuh Khrih nih vancungmi Khrihfa Efesa Efesa Khrihfabu zohkhenhtu vancungmi cu direct in bia a chimh ko lo. Zeiruang ah dah minung a hman? Hika zawn hin biafang leh dan ah hin tlawmpal te vun fianter ka duhmi cu hika zawn ah vancungmi timi cu Greek holh in angelos ti si le angelos cu mirang i angel tinak khi si. Angelos cu a hman taktak. Asinatein vai angelos timi cu vanmi cu a si ko nain angelos timi cu vanmi tinak lawng a si lo. Vanmi paohpaoh cu angelos an si nain angelos paohpaoh cu vanmi an si dih lo. Angelos timi a sullam ngaingai cu thawngphortu tinak si. Mi silole mi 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 bawmtu, zohkhenhtu le thawngphortu tinak a si. Cucaah Khrihfabu vancungmi ti a duh a ruahnak a chim duhnak cu Khrihfabu sinah thawngphortu angel messenger asiloah Khrihfabu zohkhenhtu ti si hnga i hika zawn i heading a timi hi khi van i a kan zohkhenhtu vancungmi khi si lem loin hi vawlei cungah Khrihfabu hruaitu hna sinah hi ca hi ṭial tuah, zohkhenhtu tinak a si lai tiah ruahnak ka ngei. Vancungmi tiah ti taktak ahcun angelos, angel timi cu a khen ngai taktak ko nain a vun khi a philosophy tuk deuh salomai practical tuk khi a si lem ah ka hmu lo. Cucaah Khrihfabu aiawhtu hruaitu hna sinah hi ca hi a kuat hna. Hi nan i zohṭhan awk, i zohṭhan nan herh dakaw, pakhat ṭha tein i zohṭhan nan herh dakaw timi biacahnak ca kha a hei kuat hna. Cun pahnihnak ah kan hmuhmi cu biaceihtu nih amah le mah i theihternak a tuah. Biathlam a ngan pakhat chungah khin hi biachimtu Jesuh Khrih nih cun amah cu cu si timi kha phun tampi a chim. Cu phun tampi chungah cun ka vei Efesa Khrihfabu sinah amah le mah aa phuannak, aa theihternak hi phun hnih lawnglawng a um. Orhlei kam i arfi pasarih aa put i a orhlei kam i arfi pasarih aa put i sui mei vannak pasarih lakah aa chokmi a si. Orhlei kam ah arfi pasarih aa put i sui mei vannak pasarih lakah aa chokmi a si. Hika zawn ah orhlei kam ah orhlei kam ah orhlei ka orhlei kut in arfi pasarih aa put ti ni a sullam cu zeizong vialte cungah nawl ngeimi zeizong tuah khotu Pathian a sinak kha a langhter. Efesa Khrihfa Efesa Khrihfabu theology kan cawnnak chung Efra theology kan zoh tikah Khrihfabu theology kan zoh tikah Jesuh Khrih cu zei kan ti kha zeizong vialte cungah bawi bik zeizong vialte tlintertu cu Pathian nih kan caah Khrihfa bu alu si dingah laksawng ah a kan pek. Ka zon hin amah tin tuan liopi Khrihfa bu Khrihfa an rak derh lio te i a hram thawk te i Jesuh Khrih nih amah le amah a rak i langhnak le a sining te kha i zoh ṭhannak ding i a bia rak chim ṭhan tik zongah a hram thawk te i an rak theihmi zeizong vialte cung nawl ngeitu a sinak kha pakhat a vun i langhter ṭhan. A pahnihnak ahcun sui sui mei vannak pasarih lakah aa chokmi ti cu khuaza van khuazei paoh ah a ummi Pathian a sinak kha a langhter e an ti. Jesuh Khrih cu kan Khrihfabu caah ahodah a si? Paul nih a chimmi Jesuh tiah van ti cun a fawi nga cu. Sinatein kanmah Khrihfabu pakhat cio kan cungah hin Jesuh Khrih cu zeidah ahodah a si timi biahalnak kan ngeih a hau. A ngaingai ti ko ti ko lo ahcun kan chimnak ah kan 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 church cu mi tlawmte kan si natein ram in ram sarih kan si. YouTube in arkhuan YouTube in arkhuan ka ngaihter hna i nanmah nan theih ning cio in a bia in tial u tiah ka ti hna i arkhuan cu kokodi ko tina o i wei tina an si. An theihmi pakhat te aa khat. Asinatein an hna nih theih i mi sinah vun kan chim chin ṭhan tikah cun phundang pi cio khi a si. Asinatein na arkhuan aw cu arkhuan aw si lo tiah ti awk a ṭha lo. Khat kha ni ah khan an ngeihmi te kha aa khat. Cucaah Jesuh Khrih kan timi zong hi kanmah nih kan theihmi kan taste, kanmah lei ca kanmah ca sullam ngei khunmi te kha a um i hi very basic foundation biahalnak a si natein na hal bal lo si cun i hal hmanh. A phi na thei lo kho men. Jesuh cu ka caah hodah a si? Cun a pathumnak ah kan hmuhmi cu biachimtu nih Khrihfabu kong a hngalhmi a chim hmasa. Kong ceihnak poah ah hin hngalh set loin kong ceih a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a Khrihfabu kong a chim lai tikah a hngalhmi kha fiang tein a chimh hna. Na tuahmi ka hngalh ko, zeitluk in dah naa zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo na ing na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu a si na loin lamkaltu kan si a timi na hneksak hna le milip an si na hliah hna kha ka hngalh. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na ing i na lung a dong lo. Caang hnihnak ah kan hmuhmi si. Na tuahmi le na rian har le na lungsau ka theih. Cun miṭhalo hna na in khawh hna lo hna le lamkaltu a si lomi na hneksak hna i a deu an si kha na hngalh khawh hna. Na tuahmi ka hngalh oida ti si i na tuahmi ka hngalh hi hi thluak thinlung pumsa in theih hngalh vialte khi a huap dih. Pathian a sinak in a kan hngalhmi kha a si i Khrihfabu kong cu tling le hmaan tein a theih. Mi kong kan ceih hlan ah mah le mah kan i zoh hlan ah khingthlai cuithlannak kan ngeih hlan ah kan tuah awk dotkhatnak a si ve. Kan kong kan ceihmi kong tling tein le fiang tein hngalh kha kan kan i zulh kan kan i cawn awk pakhat a si. Jesuh nih a hngalhmi pathum a chimh hna. Pakhatnak ahcun rian har nan ṭuan. Pahnihnak ahcun ṭhatlonak miṭhalo kha nan hliah kho hna. Cun lungsau tein nan tuar. Na tuahmi le na harnak le na lungsaunak ka hngalh. Tuahmi cu Greek arko ti si. Arko cu rian le ṭuanmi a si ko. A pahnihnak i harnak timi corpus ti si corpus cu labor timi khi si. Labor timi cu taksa thinlung ba ngai in ṭuanmi rianhrang a si. Cucaah kan Lai Bible nih na ba lo tiah timi ti khi mi khi karpos timi cu a si. Rianhrang ngai in ṭuan a sullam hram ngai cu i cumh khi si. Thil har tuk i lungdongh vansang i tang i cumh. Natein lungdongh taktak cu a si lo mi khi zuamchihnak lungthin a vun ngeimi khi si. Lungsau tiah kan timi cu hi ka zawn in phun thum in zoh khawh si kokek lungput minung lungput hrimhrim ah a lungsau mi te khi an rak um khi zong khi a huap i a pahnihnak cun rian ah teimaknak a ngeimi si i thok cang hnu ah cun ka dih hlan lo ka kal lai tiah timi lungsaunak kha a si ko a pathumnak ah cun hi lungsaunak timi cu ruahchannak le i bochannak ka hmuh hrimhrim lai ti thei bu te i hngah hngah ngamnak cu phunthum cu a si na lungsau tiah ti tikah ruahchannak ngei in aa ot cangmi thil cu i ot cangmi thil cu teima tein an pehzulh he tiah an ṭuan. Jesuh nih keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo tiah aa thangṭhat hna. Keimah ruangah harnak na in timi a biafang ti cun keimah min naa put ruangah ti si. Keimah min naa put ruangah harnak na in. Cu la cun Laimi kan Khrihfa kan sinak ah kan pupa deuh hna nih cun Khrihfa an si ruangah khan promotion an rak pek hna lo hai ti kha kan no deuh lio ah kan rak theih. Zeicahtiah Kawl nih cun Khrihfa kha a rak kan rem lo ee promotion ngan ha dik cu Khrihfa ca cun a har ee ti kha kan rak theih. Atu ah hin Khrihfa ram tiah timi US ram ah hin khat le khat ngaihkhat aa ṭhium duhnak pawl a cohlang lomi Khrihfa pawl caah cun thil har ngaingai si. Khrihfa zumhnak ah an i dirpi tikah an sipuazi a ṭhih ngaingai. Atu ah kan chim cang bantukin Efesa Khrihfabu biathlam ṭial chan i Khrihfabu pawl cu chunglei in harnak an tonnak lawng si loin lenglei hrimhrim mirang ka ti deng cu Rom cozah nih an hremmi hna kha an si. Nizan ah kan chim cang bantukin Jesuh min i put cu Caesar min hlawt bantuk khi a si. Cucaah Jesuh cu bawi a si tiah kan chim i kan au lengmang mi hna hi annih caah cun biaknak aunak lawnglawng si loin political statement ramkhelnak aunak kha a si. An caah ṭihnung ngaingaimi a si. Cucaah Jesuh nih keimah cungah keimah ruangah harnak nan in tiah Lai Baibal nih a kan lehpiakmi ti a sullam ṭha tukmi cu a si. Jesuh min put in harnak in kha a si. Nan thlah lo. Ka min nan put ruangah harnak tam tuk nan ing i cucun nan lung zong a dong lo. Nan lung a dong lo. Taksa in nan ba lo tinak si khika zawn hin a ngai ti cun a biafang ngai ka cun lungdongh lawng si loin taksa in nan ba lo tinak ka si. Ca lung a dong cangmi nak khi taksa nan ba tuk cu. Ca depression ngei bel bin um ko lai khua caan ahcun na darling nih an thiat ni hrawng ma khika khin na tha an zu ti in na ṭi ne rawl ei hmanh na zuam lo. Ah i lum ro i kha si. Eh hika zawn ah kan chimmi na lung a dong lo tiah kan chimmi cu na taksa in na tha a ba lo thinlung a ṭhawn caah an taksa zong thazaang an lung a ṭhawng cun a bat zong an ba lo. Kan Khrihfabu Khrih min pu in ṭuanmi rian le program pawl cu harnak hremnak tuar tiang in an ṭuan. Ca nain thinlung le taksa in an ba lo. Lai nih a kan lehpiak ning ah zeitluk Zeitluk in dah naa zuam ti kha ka hngalh. Zeitluk in dah naa zuam ti kha ka hngalh. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi bantuk bia a chimmi hna cu tlamtlin lonak ngei lo ding an lo ti ko u. Tlamtlin lonak ngei lo ding an lo. Efesa Khrihfabu cu zumhphung kilvennak lei ah an i biatak miṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh. Miṭhalo tiah hika zawn timi cu lawki mi an si lo, biakinn pal bal lomi pawl an si lo. Buddha theologian an si lo. Muslim pa a si lo. Hika zawn ah a chimmi hna cu nanmah lakah khan lamkaltu ka si tiah a ti ṭung i a si lomi pawl kha na rem hna lo. Na hneksak hna. A ṭuh pawl kha, a deu saya pawl kha na theih khawh hna. Na seksak hna i a deu an si kha na hmuh. Hneksaknak tahfung ah zumhphung kan rak chimmi, nizan i kan chimmi Johan cakuat chungah khan a ummi kha a si. Jesuh cu Khrih a si timi zumhphung le an zulhphung ah dinnak tuah, dawtnak ngeih le nawlbia zulh ṭheo hi a si lai. Tikah an hman tikah an hmuh khawh hna, a deu le a tak kha an hmuh khawh hna. khuaruahhar thil le thlarau hmual rumro in Khrihfa zumtu nunnak tah kan i timh si ahcun kan i palh tuk kho men. Zeicahtiah Moses kha hei ruak men Pathian nih a fial ṭheng Pathian pekmi ṭhengṭhun bak ah khin a va kal i cu ṭhengṭhun in cun Pharaoh hmaika ah khuaruahhar thil a tuah. A ṭhengṭhun a rul ah a cang, a tlaih i ṭhengṭhun ah a cang. Pharaoh nih a mi pawl auh ve hna an zoh an zoh an zoh i an camh thiamnak in an tuah khawh ve. Satan hi rak ṭhawng tuk ve cu a tuh tuah thiam tuk. Natin a tuh tuah thiam ti cun Laimi hi a sitnak in a tuh kan uar deuh cu salma a man zong fawi a dawh zong aa dawh. A khuapi thiam tuk ve mi a si. Cucaah khuapi sawhsawhnak men in a ngah lomi na nun bak in langhter hngami Jesuh cu Khrih a si ti hoi na zong cu political statement a si caah khakha i dirpi peng ngam ding a si ahcun khi vailamtahnak maw hremnak maw thihnak maw ta kal hnga dingmi kha an si. Dinnak, dawtnak, nawlbia zulhnak hna zong cu lenglang in hngalh khawhmi, hmuh khawhmi kha an si. Cucaah tahfung ah a hman tiah an ruah. Piangsual pawl cu lamkaltu Johan nih amah hrimhrim nih a pum a sinak in a rak hrial hna. Vei legacy timi hi si legend kan ti lai cu Bible a um lomi cu anmah pawl kong si zong ah khin a zapi tein zumh awk a ṭha lo. Sinain Johan kong kan chimmi hi vei mi kan kan sinah cun rak ra seh cu phungchim thiah a tong lo kho men. Vei ti zong ah kholh bel set rua lo anih hi. Ve kha cu tikholhnak a kal ti si kaw a kholh bal lomi cu annih cu vei public kanmah bantuk i vei in mah te private te i kholh men si lo public ah khan vei pa pawl khan zapi tein an kholh ti nu pawl khan zapi tein an kholh ti Korea rami Laimi pawl nih ral ding cu ma kha si zapi tein pa kha i kholh cio nu kha zapi tein i kholh cio ka chuahnak sut bakin mu. Mah cun tiah a kholh lio caan ahcun piangsual pakhat an khua lakah min thang takmi piangsual pakhat kha a rak i kholh ve ti an chim cang ngal i a puan hman lak man lo in ei hi piangsual hruaitu pa kan i kholhnak chungah um ve inn nih an chim hna lai chuak law tli u law tiah ti hna an ti chuak ai tli ti si pum hrimhrim in a hmaan lo cawnpiaktu hmaan lo cu a rak hrial hna. Tertullian timi hi to AD 155 in AD 220 tiang a rak nuah hrawng a rak nungmi Khrihfa hruaitu upa si. Anih Tertullian timi miphun dang ngaingai si. Anih cu atu atu lio Laimi nih kan uarmi thlarau tlak bantukin thlarau lei ah aa biatak taktak mi si. Amah cu a thih lei sang lei ah hin cu bantuk thlarau thlarau lei i phu Donatus timi phu ah a pial vemi a si. Sinain amah nih a chimmi pakhat cu zeidah a si ti si cun lamkaltu deu cu ti Efesa Khrihfabu nih tlunin zong an on duh hna lo. Lamkaltu deu cu Efesa Khrihfabu nih tlunin zong an don duh hna. Cu tluk in cun an zumhnak an zumhphung ah khan kilvennak an rak i biatak. Zumhnak ruangah temhnak an ing. Saza deu cu an ing kho fawn hna lo. Cu zawn te zong cu an zaangdernak a si kho men. Thangṭhatnak hna cu mawhchiatnak nih a zulh. Asinain ka lung le tlin lonak pakhat te a um. A hmasa na ka dawt bantukin na ka daw ti lo. An saya deu pawl cungah teinak an hmu. Zumhnak an kilvennak lei ah thangṭhat an si. Asinain Efesa Khrihfabu zong chambaunak an ngei. You have lost your first love. A hmasa bik i dawtnak na ngeihmi kha na thlau ti si. Mirang in cun Lai nih a kan lehpiak tikah fiang tein a dang lei fiannak pakhat khan a kan lehpiak i Jesuh keimah na ka dawtnak kha na ka daw ti lo tiah a ti. Mirang in cun you have lost your first love. Dawtnak a hmasat bik in na rak ngeihmi dawtnak kha na thlau. Jesuh kan dawtnak zong si ko, unau kan dawtnak zong a si kho. I a phun nih hin si khawh awk a si. Na dawtnak hmasa kha na kaltak. Na dawtnak hmasa kha na kaltak. Ka zong kaltak timi timi biafang te hi hlawt ti le daithlanh ti sullam a ngei. Daithlanh ti sullam in hin Matthai 23 23 ah a hman. Cu ahcun Jesuh Khrih nih Cawnpiaktu saya pawl nannih midepde hna a tinak ka si. I cheuhra cheukhat kong a si. Cheuhra cheukhat cu biakam thar a um lo i nan tuah lo zong a poi lo tiah timi kha an chim ṭheo tawn i. Hika zawn in Jesuh nih cheuhra cheukhat nan pek. Ti si kan hnah tiang zong cheuhra cheukhat nan pek. Nan i biatak tuk hi cheuhra cheukhat deng ah nan i biatak tuk nain hi nakin a biapi deuhmi nawlbia nan daithlanh. Cucaah Korea hin Khrihfa an tlawm ngai cu 20% 20 30% tam bik ah tongse ya khai nung hrawng lawng hi Khrihfa an si. Taxi driver pawl hna le pawl ka hal tik hna zei ruang dah Khrihfa na si lo tian timi hin an chim tam bik mi cu cheuhra cheukhat pek an ṭih tuk. Laimi Khrihfa ko an lo te. Cheuhra cheukhat pek an ṭih tuk. Ma cu rumro cun chim masat ko. Cheuhra cheukhat nan pe ma thawhlawm nan pe selo ma ti. Ah Khrihfa sinak hin hi pawl cu secondary a biapi lo mi khi si. Pathian dawtnak na theih i thluachuah na theih i na pekmi kha cu kha cu Pathian nih lungthin in na lungthin kha biapi e tiah kan ti lengmang kha a si. Zei ruangah dah nawlbia pahra Pathian nih a pek hna? Nawlbia pahra kha ṭha tein zoh hmanh u. Tuah u timi nakin tuah hlah u timi tam deuh cu. Zei ruang khi pek hna? An tuahmi kha tuah hlah u tiah thlauhnak a si. An tuah lomi kha tuah u tiah fialnak a si. Cucaah Biakam Thar ah khin Jesuh nih cheuhra cheukhat pe u law tiah kan ti lo ee tiah zei ruang dah a cawnpiak lo? Ruahnak pakhat kan chimh hna lai. An tuah cang caah tuah u ti fial hau lo. Nawlbia pahra a peknak hna cu Judah mi hna cu siasal bia kan i lep tuk. Cutikah keimah hi lawnglawng nan Pathian ka si. Keimah dah ti lo Pathian dang nan ngei lai lo tiah a ti. Ta zarhpini rianṭuan an zuam tuk. Sabbath ni an ul lo. Cucaah cun nan ulh lai tiah tuah ding a chimh hna i zong ngaihchia ngai ve simi Laimi song zongah nu le pa zong an rak daw hna lo si lai cu. Nan nu le nan pa nan dawt hna lai. Cu pinah nu le pa dawt timi cu thluachuahnak nih a zulh. Nawlbia pahra khi zoh la zeizong vialte khi thluachuahnak bia um lo. Nu le pa a dawmi na nu le pa na dawt hna lai i ti cu ko thluachuahnak bia nih a zulh. Kha ti si cun cheuhra cheukhat kha biakam thar nih a chim lo i nan tuah lo zongah poi lo tiah kan i cawnpiak si cun cucu cawnpiaknak hmaan a si hnga maw? Biaka nawlbia pahra peknak kong kan zoh tikah an tuahmi kha tuah lo ding a si tuah lo ding kha an tuah caah tuah hlah u tiah thlauhnak bia a si. Tuah ding kha an tuah lo an tuah lo caah tuah u tiah fialnak bia a si. Cuasicaah Biakam thar ah khin cheuhra cheukhat le thawhlawm peknak cu a um lo tiah hei ti ko hmanh usih law thawhlawm peknak cu a um ko nain cheuhra cheukhat cu a um lo Jesuh nih a chim lo caah kan tuah lo awk si tiah a ti. Zei ruangah dah a chim lo? An tuah tuk caah a si. Hika zawn ah Jesuh nih a chim ko cu ta. An ṭam putinan nan nan tiang man in cheuhra cheukhat nan pek. Sinain cu nakin a biapi deuhmi pei nan tuah lo cu. Dinnak, daihnak, zawnruahnak, zaangfahnak te hna kha kha pei nan tuah deuh awk si cu. Tuah hlah u tiah thlauhnak hna pakhat hmanh a um lo. An tuahmi khan nan tuah tiah theihpinak a ngeih ko hna i khakha nak khan a biapi deuhmi nan tuah awk a si. Hmasa i na ka dawtnak bantuk khan na ka daw ti lo kan chim cang bantukin hi cu Jesuh Khrih kan va dawtnak zong a si kho e cucun zumtu hna unau kan dawtnak hna zong a si kho. Hika zawn ruahnak hi ruahnak pahnih hi a pahnih ning tein a si khomi a si. Jesuh a dawmi taktak hna nih cun an unau hna zong an dawt. Tuan ah kan chim cang kha zeitluk in dah zumhphung kilvennak ah an ṭan. Piangsual a simi tiah timi cu hlun in zong an don duh hna lo ti si kha. Cutluk in an vennak tikah cun zumhnak le zumhphung an lei ah biatak tuk in le an phunglam ah biatak tuk in an i zuam tikah cun an daithlanhmi pakhat te rak um. Dawtnak an daithlanh. A ṭha ko. Zumhphung ah thianghlim tein ngandam tein um a ṭha ko. Phunglam tuahkel kan tuah tawn kha fek tein kan i tlaih kha a ṭha ko. Asinain Jesuh nih ka lung na tlin lonak pakhat te um. Dawtnak ah na chambau. Dawtnak na daithlan. Cucaah damnak caah i remh awk le i hlawmnak lam a chimh hna. He dawtnak lei ah na daithlang caah hitihin na tuah si cun thil pathum a chimh hna. Thei ṭhan, i ngaichih, tuah. Remember, thei ṭhan. Kan Lai nih cun philh hlah tiah ti. Vun philh lo khi cu a passive deuh tiah ka ruah. Theih ṭhan ti cu active deuh ah khin ka ruah i mu. Hlan lio thil kha vun ruah ṭhan ciammam i vun theih ṭhan khi si. Thei ṭhan, i ngaichih, cun hlan lio i na tuah tawn ning tin khan na dawtnak na langhter ning na zumhnak cu dawtnak na langhter ning khan hlan lio i na tuah kel ding tin khan thil kha tuah ṭhan. Na sualnak i mertak ta Laitlang nih a kan ti kan Lai Bible ah sualnak i mertak ta tiah kan hmuh. Hika zun hi metanoeo ti si ko a hnuah theih ti si meta timi cu after meta timi cu tuah dih hnuah na naio timi cu thluak in vun theih ṭhan khi si na tuah dih hnuah na lung vun pem mi khi si i sual i ngaihchihnak ti cun a ṭha ngai ngai mi si zeicahtiah thei na bu in kan sual mi khi cu i ngaihchih awk har ngai cu si lo mei kan vun tuah i eh mi sual pei si mi thil ṭhalo pei si cu tiah ruahnak voi hnihnak a pan a pahnihnak ruahnak kan vun ngeih i ai cu thil ṭhat ṭung lo kaa remh ding pei si tiah kan lung vun pem khi metanoia timi cu a si. Hihi hi lungpemnak hi kan Lai Bible nih na sual sualnak mertak te a kan lehpiak lengmang ko a ṭha ngai ko nain hika zawn ah hin dawtnak daithlan cu sualnak a si hnga maw ti kha ka ruat lengmang ve. Dawtnak daithlan cu sualnak a si hnga maw? Asiloah metanoia timi sullam taktak in second thought awi hnihnak ruah ṭhan zoh ṭhan hi a kan fialmi si hnga maw ti kha ruahnak ka ngei. Sualnak a ngei lomi zong mah le mah kan i zoh ṭhan tikah i zoh ṭhan awk le i riam awk cu kan i hmu peng. Sa kan Lai kan Lai holh i i ngaihchih timi ah hin sual va si lem lo zongah kan rak tuah bal lomi kan daithlanh sualmi zong kha i ngaihchih kha a um kho i cucaah cun Jesuh nih a kan fialmi ah hin sualnak ka ngei lo tiah a relmi zong i ngaihchih khawh si a si. Cu tikah hlan lio in na daithlannak kha na zei khua na ruat sasal lo na nunnak kha vun i ngaichih. A pathumnak ah vei na tuah awk a simi kha ṭha tein na tuah lai. Hi thil pathum remember thei ṭhan repent i ngaichih cun na tuah kha tuah timi hi hi pathum hi a zapi te khom in action pakhat tuahsernak pakhat lawng lawng in a hmuh. Hi pathum chungah hin na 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 vun theih ṭhan hlan lio kong hna na theih ṭhan na sual na ngaichih nain hlan lio in na dawtnak tluk in khan zumnak na zumnak cu dawtnak na langhter khan na langhter ṭhan lo si ahcun hlan lio in na rak sining kel kha na si ti lo. Cucaah Jesuh nih a timi cu zeitluk sang in dah na tlak cang ti kha i ruat. Chim duhmi cu hlan lio na rak na tlak hlan i na tlak hlan i na rak dirhmun te kha hei thei ṭhan. Tlak hlan i dirhmun kha hei thei ṭhan law cuka zawn in na rak tuah belmi a sang in na rak dirhmun keimah he lum le sa tein kan rak i pehtlaih lio i na rak dirnak kha vun thei ṭhan. Cucun i ngaichih law na tuah kel kha tuah. An pathum funh lawngin Jesuh chimmi damnak le remnak a tling. Nan sualnak kha mertak nan per nan i mertak hna lo ahcun he Greek ahcun a um ning ahcun hiti te hin si. Cuti cuti a si lo ahcun Mirang nih otherwise timi khi mu kan Lai Bible te nih hin nan sualnak kha na mertak hna lo cun action pathum kan chimmi theihṭhannak remember, repent and do ti ti pathum theiṭhan cun i ngaichih law tuah timi chung khan na sualnak naa mertak lo cun tiah ti tikah pakhat te lawng ah kan thim piak an mawh ve lo zeicahtiah hihi a biapi ngai ngai asinain Johan nih a chimmi ka zun ca te hin otherwise timi cu hi pathum kha phe pakhat pahnih lawng tuah kha a si lo a pathum ning tein na tuah lo a si si ahcun naa ruah ṭhan lo naa zoh ṭhan lo hlan lio na sining naa theih ṭhan lo naa ngaihchih lo na tuah kel na tuah ṭhan lo a si ahcun hi pathum hi hmunkhat tein na tuah ti lo a si ahcun hi thil ṭhalo hi na cungah a tlung lai. Sual ngaihchih cu a biapi ko nain Johan chimmi hika zawn ah pa le pa i zoh ṭhannak le a hramthok i kan dawtnak a kir ṭhannak hnga ding caah a za lo. Dawtnak thil theih ṭhan le tuah ṭhan a herh. Cu na tuah lo ahcun ka ra zau lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Khrihfabu vialte vawleicung Khrihfabu ummi vialte aiawh in chimmi bia a si. Ngaihthiamnak hmasat bantuk dawtnak i dawt lo si cun Khrihfabu an sinak hloh khawh a si. Hihi Efesa Khrihfabu hi Turkey tu i kan ram i vawleicung i Turkey khua hin a si. Tu Turkey kha cu hlan lio ah Khrihfa center a simi cu Khrihfa cu an um rih nain Muslim an tam deuh cang. Zei ruangah dawtnak daithlanh tikah hin Efesa Khrihfabu pawl zong cu Khrih cu an dawt rih ko lai ee. Sinatein an dawtnak kha a ne ah a rak tla diam. An dawtnak a ne ah a rak tla. Dawtnak an ngei ko nain an dawtnak a ne ah a tla. Tha te i a yah ta um ṭhan seh ti cun vun hlawh ṭhan le vun tuah ṭhan kha a haumi a si. Dawtnak ne a tlak tikah hin a um ko tiah kan i ruah ko. Asinatein a hmual rak um ti lo. Pakhat khat nih an dawtnak a ne ah a tlak hnu ahcun vun hlawh ṭhan le dawt ṭhan kha a haumi a si. Ka zawn ah zumtu hna kha zumlotu kha na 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 hlawt hna ti Nicholas tibi hi a min in bak in a chim. Nicholas zultu kha na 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 rem hna lo. Nicholas timi cu Nico Nicholas timi Nico teitu timi le Laos mibu tinak ka si. Teitu phu hna tiah tinak ka si. Anmah le anmah kha teitu kan si tiah timi zong an si asiloah vai Nicholas timi pa nih a hruaimi hna dah an si tiah ruahnak pakhat a um. Hi Nicholas timi cu lamkaltu paruk panga chungah Khrihfa upa an rak thim belmi zong kha Nicholas cu a si. Khrihfabu na cu piang sual an um kho e tiah a chim duhtu pawl hna nih cun hi biathlam i Nicholas piangsual pa le khika zawn i lamkaltu paruk panga i an rak thimmi Khrihfa upa Nicholas kha pakhat te an si e tiah an ti nain vun zoh lengmang tikin a si awk a si lo. An min aa lo sual i a si lai. An min aa lo sual i a si lai. Eh min ro sual tikah hin mah lio chan cun Nicholas zong cu tampi um cu Jesuh man tampi um Mary zong tampi rak um caah hi Nicholas timi pa konglam kan theihmi cu nupi daw tuk a ngei i a nupi a kilven tuk nak hin vei mi an a nupi nah chuak tuk kan ti lai cu jealous ho hmanh hi Jesuh nak hmanh in a nupi hi dawt deuh rua lai tiah a riantu hawi nih khan he tiah teinak in an chim lengmang e ti si. Cu tikah ka nupi nakin Jesuh ka dawt deuh ko ti langhternak ah a nupi cu mibu hmai ah a chuahpi i ti si ahcun nan ka nupi hi nan nupi bantuk cio in nan tuah khawh. Jesuh caah ka nupi tiang zong kan hlut hna te kha ti si kaw. Cu ahcun a rianṭuan hawitu pawl hna nih cun a nupi cu a vapa nih vei a kan onh leh cu ta tiah an duh paoh in an rak tuahpi ti si. Cucu hika zawn i biathlam i a background tuanbia ah a ummi a si. Cutikah Nicholas le a zultu pawl hna nih an tuahmi kha keimah nih ka huat tluk tein na huat ve hna ti a sullam cu kha bantuk pumnuamhnak lei ah duhtawk in um i cucun zumhnak lei zongah Khrihfa bantuk in um fawn ṭung pumnuamhnak lei duhpawk in an ummi pawl kha kha bantuk an tuahnak kha keimah nih ka huat tluk tein nang zong na huat ve hna. Ca hihi ṭhatnak te hi na nei. Dawtnak na daithlan ko asinatein hi bantuk ṭhatlonak pumnuamhnak le zumhnak kha zei zei ah rel loin a duh paoh in a nungmi kha na huat nunnak kha na huat caah ṭhatnak tiah a timi kha a si. Hika cun ṭha tein zoh hmanh u. Minung Laimi tampi minung tampi nih kan huatmi hna hi kha bantuk nuamhnak a duhmi minung kha dawkaw si cu. Bible nih a chimmi cu an tuahnak kha na huat caah na tuah lo caah ti khi si. An tuahmi kha kan huat a tuahtu cu kan hlawm nakhnga ding caah hika zawn hin cawnpiak lengmang kan si. Misual cu Pathian nih a kan dawt nu bantukin a sualmi kha va hua hna hlah, an sualnak kha va hua. Cucu Khrih nih chimṭhatmi, Khrih thangṭhatmi huatnak a si. Teitu a simi cu Pathian dum chung i a ummi nunnak theitlai einak nawl kha ka pek hna lai. Pathian dum cu Pathian paradise ti si paradise cu Persian holh biafang a si i dum tinak khi a si ko. Paradise cu dum tinak ka si i paradise tiah Greek biathla ne biakam hlun chungah Eden dum khi paradise tiah Greek biakam hlun chungah cun ti khi a si. Paradise cu Eden dum kan ti ko lai cu Eden dum ah Eden ah nunnak thingkung thei cu minung nih einak einak nawl kha a rak um lo. Asinatein teitu a simi cu kamh kan si. Cu dum i a ummi nunnak thingkung cu ei ding ah kamhmi kan si. A tlumi Adam le Eve cu paradise in dawi an rak si. Einak nawl an rak ngei lo. Khrih thihnak le thawhṭhannak thawngin paradise kutka cu on ṭhan a si cang. Zumtu kan nih hna vialte ca on ṭhan a si cang i luhnak nawl zong kan ngei. Teitu a simi cu ca ṭhawl kan rak i huahnak zungzal nunnak thei einak nawl ngeimi kan si. Zumtu kan nunnak ah siseh, Khrihfabu kan nunnak ah siseh, teitu kan si nakhnga ding caah Bawipa min in kan sawm hna, thlacam hna usih. Kan biakmi kan Pa kan Pathian, Mah le mah teitu tiah a aumi hna cu nangmah nih na tei tawn hna. Na hmaika ah teidornak, zumhnak, dawtnak he nungmi kan si nakhnga na sinah thla kan cam. Mah le mah aa zoh ṭhan kho i mah le mah na bia in aa hmu ṭhan khomi zumtu pakhat cio kan si i teitu nunnak lei ah karhlangmi zumtu pakhat cio kan si nakhnga ding caah Jesuh min pakhat lo in thla kan cam. Kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Ni thaizing Bawipa tlang thiang ah kan Pa kan Pathian biak ding in a rami a fanu fapa nan vialte dihlak cungah hin kan Pa kan Pathian i a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau he hawikomhnak, daihnak hnangamnak le a lamhruainak thluachuah vialte cu atu thawk in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.